Baji takhurok bukhurok norok doctor Biswajit no norok jibono norok ta sabaji ani rugi no borok haikhe no tono borok haikhe no khlainai bongno aswk kaham khe norok bebakno rugi no borok hamri bo maya kunu bo khlai maya borok. Borok wngkha borok haino se kok bai sai baniwi tuwi borok obo hai khe borok choli tongo. Nono khele bo tamni bagwi le rang nakha ba? O sir, bo khe puila bo mobile o phunugwi tongya de ba? Auto baknai hinwi ne. Zero down payment bai hinwi sao hwnkhe ba, hwnkhe phone number rok bo rwjak tongo, hwnkhe ba phone number nawi phone khai nai manle nwng bo jaga ni hinwi swngo ano. Hwnkhe ang sai rwkha ta ang yang kila bakmani. Hwnkhe bai bwsano bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe bai bwsano puila no video no thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo phai wngno. Hwnkhe bai bwsano tini bo haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha. Haino hai dadak sidak mobile kaisa phaikha social media bo. Hwnkhe bai bwsano puila no video siri nugwi bo kaham khe sai manwi tongkha. Tini video bo bahai wngno. Hwnkhe bai bwsano tini video hwnkhe obo hai se tamni belai bai bwsano. Haino hai belai kheno chini khoroksa takhuk. Haino hai belai kheno social media ni bisingtwi. Haino hai chini sir Biswajit Debbarma no belai kheno haino hai chini Tiprasa rokno thokok chanai eba belai kheno auto rina hinwi rang thokogwi chawi auto riya obo hai mapli rok eba khungni bisingtwi belai kheno social media o viral wngwi phaikha. Hwnkhe bai bwsano mapli no nugwi bo kaham khe sai manwi tongna. Phari hwnkhe bai bwsano chwng bisi kok siyawi haino hai chwng chini khoroksa takhuk haino hai chini sir Biswajit Debbarma no tangwi chini Tiprasa rokno thokainai obo hai hinwi kok saka chwng abo bini khungni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nalaina. Hwnkhe bai bwsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Tamni hwnle bai bwsano obo hai khe haino belai kheno uanama singcha mapli kasai phaikha. Phari hwnkhe bai bwsano chwng bisi kok siyawi haino chwng chini khoroksa takhukni khungni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nalaina. Bo chini sir Biswajit Debbarma bo bwswk rang thokai chajakha chwng abo kisa kaham khe khwnai nalaina. Hwnkhe bai bwsano kisa kaham khe khwnai tongdi tini no mapli no. Bo tamni bagwi le rang nakha ba? O sir, bo khe puila bo mobile o phunugwi tongya de ba? Auto baknai hinwi ne. Zero down payment bai hinwi sao hwnkhe ba, hwnkhe phone number rok bo rwjak tongo, hwnkhe ba phone number nawi phone khai nai manle nwng bo jaga ni hinwi swngo ano. Hwnkhe ang sai rwkha ta ang yang kila bakmani. Hwnkhe kila bakmani hinwi sakha, hwnkhe nwng nai hwnkhe down payment bwswk rwnai hinwi swngo ano. Hwnkhe sir ang to kwrwi borok, nwng to zero down payment khe se rwnai hwnkhe ba. Hwnkhe ba zero down payment kheno rohordi hinwi sakha ta ang, abo se bo tamni sa nwng body rok khanani bagwi phano rang nango hinwi sao, body rok khanani. Hwnkhe body khanani to chwng saimang ble sir, body khanani ta se rang kwbangma nangya, 1500-1600 hwnkhe nwng thango. Hwnkhe abo se bo nwng bwswk chuknai hinwi swngo, hwnkhe sir ang to kwrwi borok. Kwrwi borok ba, bahai khe nono rang aswk kwbangma rwphai manai 20-25 hajar hinwi sa hwnkhe. Hwnkhe tophano sir ang bo chesta khainai khe nwng bo jokhon tei rwnai hinwi hwno hwnkhe ba hinwi ang sakha ta sir bono. Hwnkhe bono ang 21 hajar rang tuni rikha oro Polo Tower gana o. Waini se thangjak sir chwng. Oh. Waini thangjak bolte bo ano sao, nwng o dino phaidi. Chwng tam Sukurbar dino, mani November. Abo, emni 27 tarik rok tongna. Hwnkhe bo ba buino ang auto magna se bago hwnwi sai tong bwla sa. Nini yago bahai bo 21 hajar rang nakha sa. 21 hajar hwnkhe sir, o bo tamo wngkha mo tei kaisa o processing fees hinwi nao ta bo processing fee hinwi. Processing fee da 21 hajar rang nang? Ehe, 1000 nakha puila. Ang khe online ri rohorkha abono hwnkhe. Puila 1000 nakha. Ulo bwswk? Ulo hai 20 hajar tuni rikha. Hwnkhe total 21 hajar wngkha ta? 21 hajar wngkha ta. Do processing fee, processing fee hinwi bo nakha 1000, tarpore 20 hajar. O 20 hajar no khe bo tamo hinwi na? Bo hwnkhe o nono body rok khanani bagwi hinwi sao bo. Hwnkhe bo ba kunu nangya, zero down payment bai ang auto kari rwphaio, tei kunu khoksa nangya hinwi se bo bai baksa bini logi himnai haino media hinwi gosiwi khakla bu bui phunuk tongmwlasa lukuno magana bago, magana bago hinwi. Ha? Sir, abo khe bo, o puila jatra bo phaidro phaidro bo se bo, o auto biyang khe lang khe phunugwi bo, aphuru mane bago. Su phunuk tongkha ta ang magna bago hwnwi. Saimaliya ta sir, chwng to saimaliya bo kubui ni sa hwnkhe kubui. Hwnkhe lukurok hwnkhe bini thani o aphuru kwtal kwtal, mane jemon tomsa romnani thangkha ba a romnani thangkha, puila pukhri o pechi sarkha, je pechi chana hwnwi phainai rok romjakma hai khe romjakha ta, hai se ble na? Sir, romjagwi thangkha ta. Nwng koi din kakha bono rang rwmani tabuk bai? Tak bai hinkhe, o mas bai khe sa 4 mas se kanai khe ble. O mas bai khe 4 mas? November 30 tarikh o rimani hinkhe sa. O acha, o jephuru bo haino para yang yang guriwi showroom ni auto twlangwi buino mane loop phunugwi ri tongmani jorani ta na? O, hingke nono khe tabuk list rohorkha bo mannai hinwi? List, mannai hinwi list rohorjak. 10 jonani bumung ta. Koi din tini ya khana hinwi hinkha? Ba, sir, abo November ang 30 tarikh o rang rwi phuru. Nono 5 tarikh o no, 5 tarikh o no ani driver nono nok thuk tuni rinai hinwi sakha. Ba, boni driver se? January 5. Are ba. December, November, December 5 tarikh o no nini nogo tuni rinai hinwi sakha. Hingke ang nok borok bo tongo ta sir. Ang nok borok bai tuni thangwi rang rwio. Ang nok borok bo norok nukha hwnkhe lachimi singsa se wngani sir, chwng ma nok bo hwnkhe mokol rok bo nukjaya, mokol kong nini kwrwi. O. Aswkno se bo thokai tongo. Hwnkhe sir ang khe abono bono usa hwnkhe boni logi rok hwnwi ano phone khlaio do. Hwnkhe ang sai rwkha, norok ba chini omo nukjak na ble, chini bahai bo chini poribar, chini poribar omo bahai bo chini norok nukjak, nukjagwi saba borok ano chwngno, haikhe ang buino se rang solo rok nawi rwimani, bono tangwi haikhe ba ano khlai tongkha hinwi samani miya o hwnkhe bo ano list rwi rohorkha. Hingke nwng a list to, bomo hai list ba, amo ki sorkar diba bo? Nwngle bahai khe wngkha ba, bo naki Tripura government, naki TTADC government, bo sabo? Bo bomo hai list kari, a list ba print out kari no, nono jesphun rimam lai ko nini bumung hwnwi. Khokba damni list kari rwkheno, bo sabo ba? Nwng bono khe tam khe puitu chai tong khosa tabuk. Nono koibar 4 mas se haino muthurwi paikha. Nono tabuk haino hai muthuriya de tongno nwng tamo hwnwi uansuksa. Nwng hai borok, nwng hai borok 10 jona, 10 jona ni thani o bo 25,000 khe nakhe bwswk rang phaikha? Sala? Electric auto already se body thepawi se rwo. Hai khe ba a body rok already mano, a thepanani bagwi le bwswk le nang ba, khub jorwi nang khe 1500, 2000 nang no. 2000. Hingke nono tamni bagwi le bo 21,000 rang nakha ba? Ha? Hingke tabuk Tripura haste o bo 300 jona no no bisi saliya. Do 400 no wngkha na. 400 jona ni thani o 25,000 khe rang nakha hingke bwswk rang phaikha bini? Phainai ble sir. Hingke nwng nono rwmani magana auto bike ya. Nono to bo auto no magana bike ya, bo nono zero down payment bai nwng o auto manwi phaiwi bo nwng maso 10,000 ma suwano, kom se kom 10,000. Nini area o nwng 10,000 sunani khomota da tong proti maso, per month o? To de tong? Aswk to sir sombob wngya abo to. Hingke norok seri da naikha puila bank o thangwi bank ni borok bai bo nono nini document bai se nono loan si rwo. Loan bolte lakai. Kokborok bai hino lakai si rwo. A lakai sunani nini khomota de to de tong? Naka sudu auto twi phaikha hingke no nwng thangwi chai thang mankha. To de tong nini a lakai sunani? Ha? Abo to haiya sir, abo to haiya. Ma tangnai hai ta ko. Borok rohorkha hingke aphuru ang puito chamani ta sir. Ehe, nwng tabuk nini khwiyo kwlai tongkha ta sir. Nwng khwiyo kwlai tongkha na? Nwng hai khwiyo kwlaijak kom se kom 1000 jona phunuk mano. Ang 400 jona se hinwi sako. Puila jekono chit fund wngdi, marketing wngdi, khoroksa khoroknwi hingkha hingke manwi thango ahaino. Phiyaba a khoroksa khoroknwini uklugo omo hai bo wng tong ble, 400 500 jona thokaijakmani nwng duniya nuk tongya diba? Hingke nwngni bini list ongkhojak, hai ongkhojak hinwi sao. Puila khe ang 1000 processing fee kunu phuru khe zero down payment se bo kok sao. Hingke a zero down payment o bank bwswk interest rwi tongkha nono, bo bank twi nono finance rwi tongkha, a auto to nini bung bai se wngnai le, bini bung ya ble, nwng se ma sunai. Nwng jodi bono 20,000, 21,000 rwma twi hingke nwng dogano thangwi no auto 15,000 bai nwng down payment rwi a dino nwng auto kari twi phaima khe nwng bini yak twi romnani nangya. Ha? Nwng direct showroom o thangwi, bank o thangwi no nwng a 20,000 rwui, 25,000 rwui nwng twi phai mankha mle bo norok mani sai. Ha? Sir, chwng miya thangnani hinwi naijak, chwng nok borok bai do. Nini oro phainai hinwi. Ar Agartala thangkhe phone khaisinai hai ta. Hingke Agartala thangkhe phone khaikha hingke chwngno pick up khlaina phaina bla hinwi. Kok o hingka hingke. Takhuk. Ase yang loge loge no borok list ri ho. A list bo niji se swnam le, nwng saimaya, nwng tong kosong Tiprasa. Bo sabo hwno, nono ki subsidy o rwi tong hai da TTADC government twi? TTADC government twi rwma le subsidy, state government twi rwma le subsidy, tribal welfare twi rwma le subsidy mano. Jemon auto ni dam 3 lakh taka hwnkha khe nwng matro oko tai 2 lakh rok sunani omo hai khe subsidy rwo. Nwng oro ki bini yak twi subsidy da man ba? Ma de man? Omono tong kosong Tiprasa rok bujiya. Bini naharmung kaisa no alada. Amo norok no, norok tini thokoijagwi nwng ang, nwng se ang bai kwrwng bwle na, ang to nwng bai kwrwng ya. Nwng se ano call khai bwle, hingke ang norok no kaham kok bujuknani, eko, tabuk nono suppose sao na. Nini yago se bo 21,000 rang nakhika, kemro 25,000 nakha. Hingke nwng jodi sino bo 500 jonani thani o nakha, 500 ang hajar bo saliya. Ha, 21,000 khlaiwi, 21,000 khlaiwi bo 500 jonani thani o nakha. Hingke bwswk phaikha nai nai di. Nwng hisab khai naila. Tamo 1 lakh? Ha? Amo khe rom khe sir. 2,000 khe rom khe, 2,000 rom khe si, Nini ya, mane boni o rang, boni 10 lakh rok. 10 lakh ki? Ha? Boni bwsa poito achugwi chai thangmano, mane bo o kusungsa chai thang mankha, o 500 jona no nong thani o rang nama baino. A rang to bo kokhuno koriya. Nono ebre thokiwi tonikha. Nwng hai thokaijaknai koijon borok tongkho, kebo lasijagwi phairakya, puila phuru khe mwtai mwtai hwnwi wansuk laiwi. Omo hai khlaikha tabuk nwng thokoijak tongkha nale nwng khwijagwi. Ha, 4 mas, 4 mas kakha. Nono auto kari rimaya hwnkhe bini okat nwng sai mankha na bwle? Ha? Bike kari ni bwswk somoi nangba 2 ghonta nango. Nwng bono rang rwmani 4 mas kakha. Tangi kari, kok yang sa auto. Ha? Do khub jora electric ni thangana 3 lakh 10 hajar, 3.5 lakh thangana. Ha? Norokno zero down payment bai rwi tongo, bwswk percentage wngwi tongkha, bo finance bai, bo bank bai rwi tongkha. Norok saida mankha, inquiry da khai mankha, ang auto mankha paikha. Auto mankha paikha. Norok inquiry da khlainai. Nar naikha? Abono sir, siyaba, siyaba o hai wngjak laikha. Ei, nwng hai kwbang kuk tong kosong Tiprasa no tabuk sai manya kho. Lukuni thani thokaiwi rang nawi no, o lukuni rang bai no bo thwngwi tongo. Norok tam bujiya ba? Tini nwng ang bai kwrwngwi se ang nono o kok sao. Nwng ang bai kwrwngya hwnkhe ani kunu dorga se kwrwi. Ha, norok jephru khwi kwchao, jephru thokaijago, aphuru se norok media no samung nango. Media no samung nangya, obo norok puila inquiry khlai mano. Ha, omo hai hwnkha khe bui bai MP, je MP, Tripura khoroknwi ni MP, borok ba hajar hajar auto bagwi tong mamla bo hai hwnkhe. Ha? Member of Parliament, MP, hajar hajar auto bak tong mano bo hai khe. Hwnkhe omo norokni bwkhano sentiment phunukmaya diba? Norok lagai hukai nawi bono tabuk rang riya diba? Rikha na bwle? Hwnkhe 4 mas tangwi rang thuna klaisa, o 4 mas thumani omono proof tini ya khwna hwnwi date change khaimani omono bo thokai tongo. Tabuk nono next date rwmani o nwng ma de mano manya amo kunu guarantee kwrwi. Haino hai tei dino khorang kwtwi khe kok sao no, nwng tei phone receive khaijaya wngsa. Nwng to ano saka phone bo receive khaiya hwnwi bini. Phone to receive khlaiya no sir. Eh, hwnkhe tei khlaiya wngsa. Rang mana phuru hwnkhe khe uko tai se VIP hai khe nono kilani hai khe kilani phai Agartala o nwng rang tunui ma rw phaio. Ha? Norok no bo thwngsu kable. Norok bo thwngsu kable. Yang Dongo TV ni Jacob Debbarma kubui kok sanai ko musuk swi bwsa hwnwi norok hai borok rok sao. Ha? O scam no to puila sakha ble omo hai wngnai hinwi. Tini bahai khe nwng rang najakha ba? Ha? Zero down payment no su khlaijago. Zero down payment no do hajar kaisa processing fee naka, hajar kaisa processing fee nama bai no onek nungo. Khoroksa borok ni ro 25,000 ka nakha hwnkhe 500 jona ni ro bwswk phaikhe nai nai di. Bui sara jibon 10 koti ajinani bagwi haino thwi thango. 10 koti ya Tiprasa, 50 lakh moito, 20 lakh moito aji manya. Srapsa bai no game, scam, omono hwno scam. Mwtai hwnwi khulumlai tonglaikha. Acha, takhuk nini bung tamo hwnkhe? Buddha Kumar Jamatia. Buddha Kumar Jamatia, kilani bo jagani? Bagmani, sir. Bagmani na? Nai nai di wansugwi. Nini nukhungni borok mokol se nukya. Kwnwi, nwng simi se. Nono poito hai khe thwngkha bo. Ha? Nini rangno chawi. Nono poito hai khe thwngkha. Hwnkhe tei nasingwi nasingkha, sir, tei kisa. Tei bwswk norok nasingnai ba? Norok amo norokni bepar, norok amo media o phai sanani, norok puila hwnkhe to bono kaham no hwnwi wansukha. Jephuru Dongor TV chirikhoi kok sao norok aphuru hwnkhe khe, o, ano se joljak na, tabuk nwng khwijak phuru khe nwng ang bai kwrwngkha. Ha? Omono ang tong kosong lukurok ta thokaijak thu hwnwi no chirikhogwi samani. Thokai khe bo kwbang kukni borokni thani o no rang thokai kha. Nini bokhorogo nini calculator o fit wngya rang. A rang bo agino nawi chakha. Bujikha da? Oh. Aswkno takhuk, nwng nai nai di, nwng nono haino bo delay khai tongo, delay khaima khaima. Biyang rok kwmai thang borok nwng phuis tong di. Nini bagwi 21,000 rang. Onek mehtopun, buini thani wng yang mano. Nini thani onek no o rang kotor. O 21,000 rang karinani sunani no nwng 2 bosor swk nangano ang kha khlaio. Nini je condition sama twi. Sir, chwng ekdom kwrwi borok se. Hingke ekdom kwrwi borok se hingke nwng zero down payment bai bwswk jani nono, oko oi rwui interest rwui nono auto bo nai karino. Jemon installment upor singo zero down payment o installment bwswk wng tongkha, percentage bwswk wng tongkha, sudi har bwswk wngwi tongkha. Kunu kunu bank tongo, 16% upor nao, kunu kunu bank tongo 8% ni bisingo nao. Bui, ko nono bom hai khe jani bo rwi tongkha. Ha? Omo jat salesman, o gari phalnai rok nukha, Maruti Suzuki showroom, haino showroom, omo hai bo phalnai, aro bo commission, nini thani 21,000 rang chai paikha. Bujikha da? Nini thani bo chai paikha. Tabuk nai nai di, nwng norok birman jwngjal nang phuru hwnkhe muitu nangjago. Nwng hai nangjaknai kwbang kuk nano call khaijak. Tai kisa, tai kisa ni nasingri tonijago. Hai kheno painai. Hai khe phaide, phaide, phaide election. Election. Sijak nukjak rokno thokai maya. Sijak nukjak rok se thokaijak thango. Norok hai tong kosong luku nono bo target. Tripura haste o jotoni se tong kosong luku 90% tong kosong luku chini Tiprasa chukjakya. Kami o kunu sijakya. Je borok twi khopsa khan rwkha, mai khopsa cha rijakha, aswk bai kha kwchangwi bono hamjagwi thango. Chubamani hamya ya, chubamani belai kheno kaham, jotono chubalaio, phiyaba a chubamani yaktwi, dojono no chubai phunukmani yaktwi, lukuni rang bai no tai hajar kaisa Tiprasa tong kosong lukuno thokaimani amo se crime, amo se scam. O scam no khai tongo nini norok je mwtai hwnwi khulumwi wansukmani jabru Doctor Biswajit. Bo sak sakno doctor bo hinwi sao, bwtwi nwng doctor ni meaning saidi mankha bo, bomo hai doctor? Saimanya. Hwnkhe norok tangkhe doctor hwnkhe sa bo, bomo hai doctor no norok saisi manya kho. Tiprasa rok ta poito saimanya kho. 80% Tiprasa tong kosong kamini lukurok bo, bomo hai doctor. Buikhe hwno sak nainai MBBS doctor si hwnkhe gynecologist doctor si hwnkhe. O sak nainai. Ha, hamya chamya wngkha hwnkhe sak nainai omo hai doctor rok hwnwi se wansuk kana. Bo amo hai ya. Porimani bisingo PhD holder no khe je kunu PhD holder bono doctor hwno, phiyaba norok saisi manya. Nwng omo se swkang tamoni wansuk tong bo, bomo hai doctor hwnwi bo sak sakno doctor gosi tongmani? Ha? Ang khe sir o puila nwng samani abo hai nwng gosi wansuk tongo da. O hospital o sak nainai? Abo hai ya. Oh. Abo hai hwnwi wansuk ya. Bo poriwi omo PhD khaijak hwnkhe ba thepai tongmano bo hai doctor hwnwi ang bo wansuk tongo sir. Baksa nwng khe sai phano mankha. Baksa hwnkhe sai se manya khu. Tabuk chini o Kanchanpur hindi, Rasiabari hindi, o ko Birasimal digi rogo hindi. Ayang lukurok sai se manya khu. Iya khe aroni bwswk jani twi phai rwkha. Ha? Norokno tabuk sake sake sao no ki nini kami o husungo matro khub jorwi matha pisu 100 jona si nongni parani borok. Ha, a jaga o bini bumung thepa tirwi ang bazar khulur kanwi ma bai, a bazar khulukma bai ki development dang no? O dang no? Upai nukya, upai nukya sir. Ha? Bazar koto koto, bazar koto koto dukan khulukma se baksa dukan choliya nini para o sudu bumung khulukma bai, bazar khulukma bai da dopha yoksai thangnai. Sala. Eko to yogwi manya. Hingke takhuk nai nai di. Nwng ang bai kwrwng kha. Norok hai borok thokokjakmani nukha hwnkha hwnkhe kwrwi bigra chukjaya nukhung thokokjakmani nukha ani bwkha jala nangwi phaio, hor jala nangwi phaio. Aboni ang nono tino kok sai tongo. Bujikha da takhuk? Aswkno amo norokni uporo norok to tai sarak ya, labo lasijak bainai. Ha? Lasimani bagwi sir sarak liya. Ei, lasi, norok lasijak bainai, kwrwi nukhungo, bono se khulum lai, ha? Nijini je kuno constituency o sorkarni hoite chongjak tongo, MLA tongo, omo se seke MP tongo, jar jar constituency ni, tarpore MLA tongo, MLA ni pore MDC tongo, MDC ni tola o member chairman samung khlaio, borok se norokno sorkarni hoite hamkrai tubui rwphainai, bo rwphai maya. Bo just politics o thanani bagwi se amo target bini. Bujikha da? Oh, sir. Aswkno hwnkhe, do? Norok thokjakmani khe ani bwkha khorjala, ani horjala nwng tei sada sa saya, nono tarpore tongkha di, tini ya hinwi taisa sai rw nai ta. Thokjak kha tei scam no ta tei tamsa. Sir, aphuru khe tei omo ang 27 tarikh ni bara tei nasing liya hinwi bo sai rohorkha, sir. Khwna no rw phainai hinwi auto rok guri phunuk bwlasa, biko sa nono tangwi 4 mas tonwi tongkha sa, chukjaya nukhung kwrwi bigra nukhungni borokno 21,000 rang chari buino lakai narwui, ha? Lakai si najagwi rwjakmani ta bono. Ei, hingke khe nai nai di ta nwng. Nwng lakai si nai rw, 4 mas ni lakai si sut ma rwi tongkha na. Nini ama agino 30,000 rang kai thangkha, nini a 25,000 ni. Lakai soho. Non thwngma klai kho, lakai ni bitre tei kaisa lakai phainai tabo auto phaikhe. Proti maso nwng 10,000 khe ma sunai. Thikno nwng kosto khai ajio no 5,000 rok nwng mano, jodi tei 5,000 suimaya hwnkhe nini CIBIL score down, Bandhan sondon jekunu loan nana bo tei jibono in future o nwng nai manliya, suimaya hwnkhe company nini auto no khakrep tlang thangnai, nwng lakai no kwlwk tongsini. Aphuru se. Hai bo tangthu nwng kosto khai installment suiman drop chana le batsiko. Installment suna se puila ma wansugana. Amo zero down payment bai. Hingke tabuk lukurok kubui kok sajak hingke tabuk Tripura hasteni lukurok swi musuk, swi musuk sara kunu siya. Because borok kunu siya scam tamno hin. Scam tamno hin. Bank o nijini rang dawi koyekjon akhe mano, ulo khe bank diwala. Twi rang kharlango. Koyekta bank omo hai nukha na ble Rose Valley rok. Ha? Sarda Chit Fund rok. O minded no bini. Bo sak sak no popular khlai bwskango politics ni lama thwngwi tongo, tong kosong lukuno twi sijak nukjak no Agartala ni borok no bo khlai de mano ba? Agartala area ni gana gini ni borok no bo thokai de mano ba? Para bising borok siya nukya no thokai nai. Bujikha? Bujikha, sir. Amono bo hantra ang dophano hamjago, ang hai wngo, hai wngo hwnwi. Bo simi se dophano hamjak, po swkango se phaio bo. 4 mas saisiko. Amono Tiprasa rok kha siya. Tabuk norok thokokjak kha hwnkhe norok bodol khe ang kha yogo. Aswkno takhuk, bujikha da? Sir, do. Ni bung tamo? Sir, Buddho. Buddho Kumar Jamatia. Bo kamini? Bagmani, sir. Bagmani bo kamini? Yang mata, Jolemata, Yalukma kami. Yalukma kamini na? Do ako. Ako, sir. Yako, Doctor Biswajit, bo twi phaima ba, je nangya sak nongno rugi hamna hinwi ano tubkha. Ang rugino borok kaham khe bo naiya, phai bo nai simi se thango, doctor bai kunu bo dekha sukha kwrwi. Hwnkhe chini Mongol bo sao, ang nono hamya sak chubanai hinwi kunu doctor bai bo malaiya. Ang rugi takhuk klaijak hamya. Kisa phano doctor bai bo malaiya, tubo salaiya. Mane rugi hwnkha khe nini sabo? Ani bwsa. Nini chwrai na? Ani chwrai. Hwnkhe o doctor Biswajit tei Mongol khe borok le sabo ba? Obo hwnkhe borok news, jora news khainai borok. Jora news khainai hwnkhe sabo? Tei kaisa Biswajit. Bo sao, bo kwnwi no twi phaimani ta. Hamna hinwi nai, hamya sak naina hinwi twi phaimani ano. Tei Doctor Biswajit bai le norok bahai khe jogajog khaikha nong? Abo chini parani borok no jogajog khlainai bongno rwmani ta. Hingkhe twi phiya. Tuma pore borti khlai rwkha. Borti khlainai borok doctor bai kunu phano malaiya, ekmatro malai simi thango, kunu jaga kwrwi. Tei borok le tam hinwi nongno kok riwi tukha bo jaga o? Ano de, nini bwsano phunugwi kaham khe rohorano. Hingkhe je nangya se nono package khorok ri tongmano, nangkhe chuba wano chwng. Hingkhe hamya sak jotoi borok naina kok. Hingkhe borok teibo naiphiya, ekmatro ang bai simi malai thango, kunu rugi no borok malaiya, doctor bai malaiya, kunu malaiya. Nini cherai le tamo wngmani? Ani cherai hingkhe agi buphang sakani kwlainai. Kwlainai derai thangkha, bekereng to bailiya, nonai usui thangkha. O usuinai thani munui phatewi kisa kwsa wng thangkha, tao kwsa kisa hamkha. Ta aphuru rok le hospital o tuliya? Obo Takarjala twlangkha. Twlangwi phunugwi simi bithi rok simi tubukha ta. Bwswk baluk kha abo? Ani bwsa emne klaijak 5 mas hai wngkha. 5 mas hai. Tabuk oro mas kaisa, nogo 3 mas hai wng tongo. 4 mas hai. No kemang tera hamno hwnwi mani hamya. Tei ulo khe kamini borok rok? Kamini borok to kisa kisa chuba khano. Top kha bai wngya ta. Tei doctor Biswajit bai jogajog khaiwi twi phailai kha ta? Borok no twi phaio, twi phaima khe to. Hwnkhe borok kok rilangmani norokno, nono je mansak chubanai hwnwi. Hwnkhe chuba langliya? Chubaya, kok bai simi se sawi khana 2ta 2:30 rogo phainai tongsok di. Hwnkhe ang khe to naising tongo, phaiya. O bai ta. Phani phai phaimale? Phai simi se ang bai simi malai thango khana sario phainai hwnwi doctor bai kunu malaiya borok. Ehe. Borok oro bo tubo, oro bo twi phaiwi sao borok ano rugi kwbangma tongo nainani. Nanya hwnkhe doctor bai bo malaiya, kepho malaiya borok, hwnkhe thang paio. Chini da Mongol hwnkhe to bini ban phiyogwi se naina kok ano. Hwnkhe ta hamya se naina hai khe. Ban phiyogwi mane ban ni? Romwi phano naiya hinwi sao. Hwnkhe ang bai ani bwkhao kisa dukhu nang thangkha tamni bagwi. Bo tano naiya, hamya sak se naina kok hwnkhe ba. Bo malai simi se thango, kunu doctor bai kunu jugu kwrwi. Obo hai. Mongol le nini tamo kwlai ba? Ang bo bai, ang sip siniya bono. Tok khe bang, ang tabuk bono tongma ba, nukha khe sino obo hai ta. Tei bono no ban phiyogwi a phalwi ta nono chubana kok se chuba phaiya. Ehe. Tangkhe obo hai tongmung tangkhe borok. Ang bwsa wngya, hwnkhe ang bwsa orono thwi painai obo hai khe kok. Mane doctor rok bo sao, nong guardian buko, nong bithi nangpha bithi se maya, no obo hai, hwnkhe ang khe hwnjago, ang khe kok banjwi bo bisi maya ba, saimaya ta. Tei borok tamo tamo kok rilangkha? Hwnkhe ang saka, khana rogo 300 rogo to phaina tini 10ta phaina kok bo do. Ang saka ani bwsa tonliya, ang twlang phaikhe khe, ani khe nailiya hwnkhe ba. Suti sanai ma thangkhe na bai hin tongkha. Hwnkhe akon nwng lukurok thanle tamo chubachu rok nai? Chubachu nangmani ta ang lukurok ba chubachu waisa sanni khe ma kha borok thani ang saka. Kisa sanai kisa soija mankha kisa. Ang bore aswk bai to ani bwsa to kuno hamnani pot kwrwi. Tok khang kiphilwi ma thangnai obo hai hinwi uansukma tongkha tei kok. Abono tabukbo nwng mankha hwnkhe chini haste Tiprasa lukurokni thani nwng kisasa chubachu sanna muchung hwnkhe ba camera bwskango nwng sandi borok je mantwi khoroksa thwngwi phano chubathung. Obo ta lukusongno koimani obo hai ta ani bwsa norok jotino ri mankha to ani bwsa kaham na hinwi no asa khlaio. Hai diba? Hwnkhe nini para boro? Ani para wngkha Samnagar. Samnagar. Hwnkhe abo bo block? Wngkha chini bo Takarjala wngkha 17 nong wngkha khopjago district. 17 nong district. Hwnkhe 17 nong bo MLA ni? Mandop. Mandop na? Hwnkhe bo o Biswajit hwnkhe to phone pai rwno hai rwno hinwi nai koi bojon saka. Nangnai sao phone pai rwno nogo contact khaina hwnkhe norok phone kwrwi ba phone rok rwano hinwi sao no. O bhai rok tei ko. Mane Biswajit nono phone rok pai rw phaina sao. Pai de rw phaikha. Rwya. Nokni phone rok le tole tong? Ani phone kwrwi. Nini cherai ni khai? Cherai ni bo kwrwi. Kwrwi na? Khe nogo khai nok bahai khe jogajog khai? Nogo ang kuno jogajog khaimani boi bai masa ang contact khaimani masa ta ani da simani atiyo rok bai masa hata. Khe tini chwng koktwma thumnai rok rima khai nok saboni yang twi ringkha? Abo hwnkhe to ani kaisa kwkwi tongo, bono ang sakha kwkwi kisa sagardi, ang kisa obo hai problem wng tongkha hinwi ma sakha ta. Mane kebo sinaini kwrwi hinkhe ba o tongwi bo ang hajung se yang thango, yang thango, ang kebo saimanya. Ang bwsa tak phano kwlaijak. Tei abono wngkha chwng koktwma thumnai rok mansak naiya do chesta khlai no tabuk khlai man. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Bishu Debbarma. Ani bwsani mung hwnkhe norok jotono khwnabaidi takhurok bukhurok. Norok doctor bisajit no, norok jibono norok ta sabaidi. Ani rugino bo borok haikhe no tono, borok haikhe no khlainai. Bongno aswk hwnkhe norok bebakno rugino borok manwi hamrwi bo maya, kunu bo khlai maya borok. Borok wngkha borok haino se kok bai sai baniwi tuwi borok obo haikhe borok choli tongo. Mane nwng abo sabono sa? Abo ani bwsano wngthung, buino wngthung, bongno asai kunu lab kwrwi. Nwng abo lukurokno? Lukurokno ang abono sao, bongno jibono ta asadi. Bongno asa hwnkha nini chwrai no nwng kwthang kiphil malang gra gati. Nini ani bwsa to tubukha, siyani bagwi no ang to tub phaijakha. Ani bwsa ta kunu hamyaku. Hwnkhe bini kok nakha hwnkhe tei kaisa thangno, tei kaisa o jaga sokyano, bono asini bo twi phiyokmano, obo khe rugi kunu dino hamri maya borok. Wngya ta, chari maya borok. Niji rang kwrwi hwnkhe ba nogo phano ma tongma khlainai. Obo hai chesta. Bung aska hwnkhe oro thwi painai.